Mwa, Misie Vikram Seeruttun, propriyeter L'Escale Snack a L'Escalier. L'Escale Snack, se enn snack ki zot bann pla morisien, minn bwi, minn frir, de frit, pwason griye, poule griye, kamaron griye, chips ek salad, e briani banbou, kouma nou dir, an spesialite. Briani banbou, se enn lide sot an Inn, ki mo'nn aprann sa plis ki 20 bann ane dan sid de Linn, a Kerala. E sa, se enn briani ki kwi alabaz let koko. L'Escale Snack, se trouv a L'Escalier, La Sourdine, vizavi ena speed camera, li 1 kilomet Omnicane. Mo'nn ouver sa snack la, wi, mo'nn al lansman dan Touris, enn restoran nou'nn aste a Chamarel, ki apel Domaine du Cachet. Wi, lerla mo'nn retourn isi. E la, nou ena lintansion ouver enn dan Flacq e enn a Quatre Bornes. Briani, ena briani poule, ef, briani banbou, savedir poule, kamaron, ef, pwason, kamaron, ef, e biento pou ena ourit. Nou fer livrezon dan landrwa. Komann se 758 42 52. Toutlong sa lasemenn, sof lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi, samdi, dimans, 10 er a 2 er 30. Blix, enn fasilite, pa zis pou mwa, pou bann klian, mem zot pa amenn kas, e li fasilite zot pou pey par Blix. Pena pou al labank pou vers kas. Non, zot alekout, ninport ki ler mo ena enn ti problem pou sonn zot, zot res alekout. So tarif extra bon, li pli bon ki tou bann lezot konpagni. Bon, mo dir enn gran mersi a bann klian ki toultan vini, inn siport mwa, e bann lezot ki zame inn vini, mo espere bann la osi vinn gout sa briani la. Mersi a Blix osi. A biento.